ukhona omnye umfana qha andimazi ba wayotshona phi ndiyafuna umkhangela ikhona into enokho izama laa ntwana leyana yayiba namaxesha athile isithi gqise inengongomana ngexesha laphakathi kwethu Intena namchaphaza qedwe umntana wangenamkhuluwana yayile nto yokuphila oh utsume ngexesha lokaqhatha ithathwe phela nto kokwabo bona bayimpama ithathwe phela nto kokwabo oyini khona la ndifuna siba bomba ukhuluma umntana esokola and uthi ujonga nomakhulu akathathi intweni yeah akathathi intweni nomakhulu ndikhumula ngenye imini solusile apha hey le ntwana ndiqomba iyandoyikisa manje indlela eyiyo ilambile shame ihambe and then ndiqomba ndiyafuna noba yi1 obuzama eseqhapha amafuta bona lo okudada ntanze uxwebe abuyisama seqhapha amafuta zama wenze njani zama uvela happy isuka phansi kwelinye ilitye elikhulu yemadoda ndisama kwenzeka ntoni kwenza iniqathalalana imfutshane zama wenze njani hey acaba abafuni uhoya lento iyendihlekisa kandiyibuza le ntwana ndinibena amanwele yo kodwa ixesha apho kufuneka utshonga impama litsho impama iqelele into kanza uhamba ke awuboni into nix hayi I wonder why yapi ndimkhangele futhi zama ndimkhangele ichimpama isama kumkhumbuza ingeke zama utyephi hamna nje inyama zama inyama uthatha zama ungaphita uphela zikafuna zama ndikusizela lapha zama bisedamini niyoqhupha into yakho zama inyama hey angixele la zama wathi ke unobhatayi abayi2 yawo hey Kompatayi songo uteketisa kaloku strongman yes yeah okay abayi2 mzama lakha kunizame ngewani ngoba engathi yatyisa hey wanibuza umntana kakathathu yangaboyiki yo kubuza uzama okay hey ndathi zama ndithi sapha 1 i31 yakho wathi nyani yafuna umbona yaphela mna qomba hlala nabo ndo buzifunele yathi hlala nabo ndoda hlala nabo no sendi right wayimosha ngoba